Lo igama lakhe kuthiwa nguta certified copy. Igama lakhe lamanyani nyani kuthiwa ngubhuti Mbulelo uTambu. Lo bhuti ngwakusenkunzi kuQumbu kweli phondo leMpuma Kapa. Sele ezenzele igama apha kuQumbu. Kuthiwa unezifundo ze-Hospitality Management and Cookery idyunivesithi yase-EUE kwicampus yakhona ke eseGrangas Ntontoni. Lo bhuti lona uthi uyamunyanya umntu ongakwaziyo ukupheka, ingakumbi umntu athi ufuna utshatela kuye aphinde angakwazi ukupheka, uthi ayiyamgulisa ke leyo into. Ebelindele intombazana yakhe eza kuthi gqi apha late eyiphekela. Uthi xa ungumntu ongusisi umphekela yena ipapa, ingaske ipapa isongwe ibe ngathi yitshefu xa uyiphekayo, umane uyiguquguqula. Sambuza sathi, bhuti certified copy kwenzakalani kahle kahle ngolife wakho? Why uzofuna yenziwe le nto? Wasengicingizela ngoma uthi iguqule ifane yakho intando. Ebathi lo bhuti ungakulinga undiqele Brown. Nakutshisa ngoku ngale rhasi mna, yithi pe ngoku. Wathi pe, wathi upensi wakho uyanuka. Ogqiba ndiphekuza ngephini. Ndiye naxa ndisendiqala uvala ndicimele. Ngoveske wanditshiva apha ebusweni ngepapa eshushu, ndibe loo nto iqhashambulayo phaa ngaseziko. Ndithe ndisajonge leyo, wavakala omnye usisi embombozela ngemva, usisi Yolanda, wathi yho ayisana, indoda ekwaziyo ukupheka itikisha all the boxes for mna. Ithi ke loo nto ubhuti certified copy ngomnye wobhuti apha kusenkunzi osezinyusile ii-points zakhe. Siye sambuza uta certified copy what is he trying to achieve, because ingathi upusha ipropaganda ngoku bla bla bla. Uyawathi lo bhuti, I'm not pushing anything, I'm just trying to be a great chef, I guess, because it's something I've studied for. So do you have any questions? Ndathi ke mna ke hayi wethu andina-questions, but hayi kutheni ngathi akho ne-hygiene nje apha? What do you understand about hygiene? Ndathi mna hayi bo, awunode upheka lokhu uhamba ngeenyawo, uba utshokiwe and kutheni uyibamba ubulihlambile ezo zandla, kaloku ezo zandla mhlawumbi bezibamba ama-alarha. Yhu ayisuka phu. Lo bhuti Brown kunquba ungakulinga undenzele lona ntotshomi yakho mna, ndiwakusenkunzi kayi wanoti kayi-2 mna. Wathi lo bhuti xa ndigrogrisa ndizawuthifa amathi, akhe oma la mathi uselapho usandibuza ubhanxa bee-questions, uyazi uba ngofileyo. Uthe saqala uthufa ndabe sendiphuma ngomnyango ndathi hayi ndinxaniwe, ndifuna usela apha kule fatyi lapha ngemva, ndabe kuphelile ngam ndimkile emehlweni, ndaphela kanjalo kwindawo yakusenkunzi emveni kokuba ndigrogrisiwe. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, ndingudemokhrasi Ntyabontyi, ndikusenkunzi location kuQumbu kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understand uta certified copy uba uyakwazi nyhani na upheka. Abantu abangoosisi bangayithini indoda xa ipheka ipapa ithi mayisongwe ibe ngathi yitshefu? Yebethi nangagqibi na bethu upheka umbulelo na? Yho ayisatya ngonoquku bethu na bekunini ngoko? Yhu hayi nasekunuka nesirhogolo kutya bethu, hayi sasisoze sitye namhlanje. Yhu besicinga nto andiqondi uzozatshathe laa bhuti. Yho ayisuka.